Entonces esto fue algo nuevo que me sacó de mi zona de confort y que estoy aprendiendo bastante, disfrutando de compartir con gente de otros países. Interesante resolver el challenge en grupo con gente que no conozco y que tiramos todos ideas, es increíble. Well, the student week here in Barcelona is very interesting. It gives me an insight about how things are going in other places around the world, and that will get me closer to my goals as a professional and entrepreneur. Foi uma experiência assim muito interessante, tá ainda sendo. Aprendi muitas coisas, conheci muitos profissionais e a gente está tendo a oportunidade também de ver muitas coisas da cidade que são interessantes, conhecer prédios, conhecer construções que fora da Student Week a gente não teria acesso a esses lugares. Então isso para mim está sendo muito legal. Being in Barcelona with my friends, it is like a celebration. Estos pocos días han sido muy muy entretenidos. Networking. Conocer a la gente, conectarme con gente de varias partes. Es pasarla bien, conocer a mis compañeros, a los profesores, a la empresa. A mi modo de verlo y de una forma muy coloquial, se paga completamente la inversión de venir acá y acompañar el estudio.